Herkese merhabalar. Havva'nın Hobi Dünyası kanalına hoş geldiniz sevgili takipçilerim. Bugün sizlerle çeyizlik, ister çeyize isterseniz kendinize yapabileceğiniz harika bir modelim var. Bu modelin yapımını sizlerle paylaşmak istedim. Sayılarını sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Ölçümüz, yeleğimizin ölçüsü 42-44 beden ölçüye tam uygun arkadaşlar. Tabi ipimizin farkı bu arkadaşlar. Aynı ölçüde alize bir iple veya ince bir iple yaparsanız da 38-40 beden, 36-38-40 bedene iyi olur. Nako rekor iple işlediğiniz takdirde bu ölçümüz tam tamına 44-46 beden için çok uygun bir yelek ölçüsü oluyor arkadaşlar. Evet, ipimi gösterdim arkadaşlar. Nako rekor ipi. Şöyle numarasını da soranlara, isteyenlere verebilirim. Kolor numarası 10275 arkadaşlar. Bu şekilde ben pudra pembesi tercih etti kızım. Onun için bu rengi aldık. Sizler daha farklı renklerle de çalışabilirsiniz, modelimizi yapabilirsiniz. Modelimizin ismi balık kılçığı modeli arkadaşlar. Başak modeli de deniyor. Şöyle lastik kısmına trabzanla başladık. Trabzanımızı yaptık. Tam şöyle arkadaşlar 10 sıra 10 tane trabzanı boyuna ördük arkadaşlar. Tam bu ölçü için 53 tane şu şekilde üçlükte trabzan yaptık. Hani 10 sırayı 53 sıra boyunca ördük. Bu şekilde modelimizi yerleştirdik. Tam şöyle balık kılçıklarda arkadaşlar 10 adet balık kılçığı meydana geldi. Tam arka için 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10 sıra balık kılçığı modeli oluşuyor. Şöyle yanlardan da arkadaşlar dikiş yapacağımız için, hani birbirine yeleğimizi dikeceğimiz için tam 8 tane şöyle 2, 4, 6, 8 trabzanı yukarıya doğru götürmeye başladık arkadaşlar. Modelimiz çok güzel, çok şık, çok modern duran bir model oldu arkadaşlar. Hani 1000 tane modelin içerisinde kızım bu modeli beğendi ve iyi ki de beğenmiş. Çok zevkli bir çalışması var. Çok da güzel bir çalışması var. Şimdi bugün ben sizlerle ön başlayacağım. Yeleğimizin ön tarafını başlayacağım. 10 sıra yaptığımız için balık kılçığını arkadaşlar nasıl hesaplarız önü? Yarısından bir fazla. Ön çünkü ön daha biraz büyük olması lazım. Arka sırt düz olduğu için, önde çıkıntılarımız olduğu için, o yüzden 6 balık kılçığı ayarlayacağız. Bu şekilde ön tarafa da toplamda 10 tane trabzan olarak ayarlayacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6 yani şu bölgeyi ön için başlayacağız arkadaşlar. Trabzanlarla başlayacağız. Şöyle ördüğüm parçayı bir kenara kaldırmak istiyorum. Tığ da arkadaşlar şöyle 2 numara tığım var. Üzerinde ipimizin hangi tığla öreceğimiz yazıyor arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum. Şöyle arkadaşlar, şişle örecekseniz 3,5-4 numara yazıyor. Tığla örecekseniz 2 numara yazıyor. Tabi eliniz çok sıkıysa da 2,5-3 ile de yapabilirsiniz yeleğimizi. Benim elim normal olduğu için aynı üzerinde yazan 2 numara tığ tercih ettim. Hadi o zaman Bismillahirrahmanirrahim diyerek de modelimizin yapımına başlayalım. Evet, toplamda şöyle ilmeğimizi aldık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10 adet trabzan yapacağımız için 10 adet trabzanımızı yaptık. Hemen 1, 2, 3, 4 adet zincir çekiyorum. Mil başı doluyorum. 4 adet zincirimi burada bırakıyorum. Hemen 5. zincirime girip bu şekilde 1, 2 ve 3'lükte trabzan alıyorum. Ve bütün zincirlerimi mil başı dolayıp bu şekilde sırayla 10 adet trabzan olacak şekilde sıra sonuna kadar gidiyorum arkadaşlar. Hemen 3. trabzanım olmuş oldu. Sıradaki zincirimin içerisine giriyorum.
hemen dördüncü milbaşı alıyorum. Sıradaki zincirimin içerisine giriyorum. Beşinci sıradakine giriyorum. Altıncı trabzanımı üçlükte çekiyorum arkadaşlar. Hemen sıradaki zincirimin içerisine giriyorum. Bu şekilde hemen sıradaki, yani 10 adet trabzanımızı bu şekilde yapacağız. Alt lastik kısmımız yeleğimizin bu şekilde olmuş olacak arkadaşlar. Sizler daha farklı bir şekilde de yapabilirsiniz. Bu şekilde 10 adet 2 4 6 8 10. Evet, 10 adet trabzanımı yaptım arkadaşlar. Buradan kalsın, hiç önemli değil. Daha sonra keseceğiz çünkü. Hemen 1 2 3 4 adet zincirimi çekiyorum. Geriye dönüyorum. Şu dibine değil arkadaşlar. Hemen sıradaki yuvamıza girip üçlükte ipimizi çekiyoruz. Milbaşı doluyoruz. Sıradaki ilmeğimize girdik. Hemen milbaşı topluyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar trabzanlarımızı yapıp gelelim. Evet, sıra sonuna kadar geldim. Hemen 4 zincirimi çekiyorum. Şöyle dönüyorum. Tekrardan bu şekilde arkadaşlar, ilkine değil, hemen bir öndeki yuvamıza bu şekilde trabzanlarımızı yapacağız. Tam 34 sıra bu şekilde trabzanımızı yapıp gelelim arkadaşlar. Evet, bu şekilde 34 sıra üçlü trabzanımızı yaptım arkadaşlar. Şimdi son yaptığımız yerden 1 2 3 4 adet zincir çektim. Hemen milbaşı aldım. Şu ilk trabzanımızın içerisine 1 2 ve üçlükte trabzan yaptım. Milbaşı alıyorum. Hemen 1 2 3 tane çektim. Milbaşı alıyorum. Şurada bir yer var arkadaşlar. Geçiş yeri, oraya giriyorum. 1 2 3. Hemen milbaşı aldım. 1 2 üçlükte milbaşı alıyorum. Gene üçlükte çekiyorum. Hemen milbaşı alıyorum. Bu şekilde 8 tane trabzan olacak şekilde yapalım. Evet, 8 trabzanımızı yaptıktan sonra hemen 1 2 adet zincir çekiyorum. Milbaşı alıyorum. Şöyle ilk trabzanımı boşluk bırakıyorum. Hemen buradaki trabzanımı arkadaşlar, şöyle boşluğu da görün, girip 1 2 üçlükte topladım. Hemen milbaşı alıyorum. Aynı yerin içerisine 1 2 üçlükte topladım. Milbaşı alıyorum. Aynı yerin içerisine üçlükte topladım. Hemen araya 2 zincir çekiyorum. Gene aynı yerin içerisine 3 adet bu şekilde trabzan yapıyorum arkadaşlar. Yani burada bir süt taşı yapmış olduk. Modelimizi kuracağımız zemini hazırlıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde üçlükte süt taşımızı yaptık. Şöyle göstereyim. Hemen 2 adet zincirimi çekiyorum. Milbaşı alıyorum. Gene bir boşluk bırakıyorum. İkinciye girip 1 2 üçlükte milbaşı topladım. Hemen milbaşımı aldım. 1 2 3 adet. Hemen şuradaki geçişimize giriyorum. Şöyle düzgün durması için arkadaşlar, şuradaki yuvaya battım. 2 adet trabzan da buraya yapıyorum. Milbaşı dolayıp üçlükte
çekiyorum. Yani bu aradaki 5 adet trabzanımızı yapmış oldum. Süt taşı 5 adet trabzanımızı yaptım. Şurası kenar olacak arkadaşlar. Hemen 2 adet zincirimi çekiyorum. Milbaşı doladım. Şuradaki boşluğumuzu bırakıp şuradaki ikinci boşluğumuza giriyorum. Gene buraya da süt taşı yapacağız arkadaşlar. Hemen 2 zincirimi çektim. 3 2 adet ara boşluktaki zincirimizi çekiyorum. 1 2 milbaşı alıyorum. Aynı yerin içerisine 3 adet trabzanımızı bu şekilde yapıyoruz. Hemen 3. trabzanımı da yaptım. 2 adet zincirimi çekiyorum. Bu şekilde arkadaşlar birinci sıramızı devam ettireceğiz. Şimdi şu aradaki boşluğumuzu yapacağız hemen. Milbaşıyı aldım. Şuradaki boşluğumuzu bırakıyorum. İkinci boşluğumuzun içerisine girip şu iki boşluğa toplamda 5 adet trabzanlarımızı yapacağız. Sıra sonuna kadar bu şekilde yapalım arkadaşlar. Daha sonra en son yerde 8 adet trabzanımızı yapacağız gene. Bu sıramızı bitirelim, gelelim. Evet. 6 adet yuvamızı hazırladık. Balık kılçıklarımızı yapacağımız yuvamızı ve en sonunda 8 adet trabzanımı üçlükte çektim arkadaşlar. Hemen 1 2 3 ve 4 zincir çekiyorum. Geriye dönüyorum. Aynı ilk buradaki dibine değil, bir sonraki yuvamıza trabzanımızı yapıyoruz. Gene üçlükte çekiyoruz. 8 adet trabzanımızı yapalım, gelelim. Evet, 8 tane trabzanımı burada da yaptım. Şimdi hemen 2 adet zincirimi çekiyorum. Milbaşı aldım. Buradaki süt taşımızın şu ortasındaki zincir çekmiştik. Oraya giriyorum. Gene aynı şekilde süt taşımızı yapıyoruz arkadaşlar. Hemen milbaşı topladım. Üçlükte çektim. Milbaşı aldım. Üçlükte çektim. Araya 2 zincir çektim. Bu şekilde aynı yerin içerisine 3 adet trabzan daha yapıyorum. İkinci yaptım. Üçüncü, araya 2 zincir çektim. Milbaşı topladım. Hemen buradaki trabzanlarımın üzerine ilk trabzanıma girdim. Hemen üçlü trabzan yapıyorum. Gene aynı sırayı bu şekilde devam ettireceğiz arkadaşlar. Süt taşı 5 trabzan, süt taşı 5 trabzan olarak sıra sonuna kadar gidelim. Evet, bu sırayı da aynı şekilde yaptım arkadaşlar. Yani 2 sırayı tekrarlamış olduk burada. Şimdi modelimizi kuracağız. İlk kenardaki trabzanlarımı 8 tane trabzanımı bu şekilde yaptım, ben hazırladım. Hemen 1 2 3 4 5 6 ve 7 tane zincirimi çektim. Şöyle arkadaşlar, modelimizi tuttuğumuzda şuradaki süt taşımızın şu üstünden girip tığımızı altından çıkartıyoruz ve buraya çekip bir zincir çektik böyle. Tekrardan göstermek istiyorum. 7 adet zincirimizi burada çektik arkadaşlar. Şu süt taşımızın şuradaki, üstteki değil arkadaşlar, alttaki şu boşluğundan giriyoruz. Şöyle tığımızı altından çıkartıyoruz ve ilmeğimizi topluyoruz. Şöyle döndürüp hemen bu zincirimizin içerisine 7 adet sık iğne yapıyoruz. İkinci sık iğnem, üçüncü sık iğnem, 4 5 6 ve 7 adet sık iğnemi buraya yaptım arkadaşlar. Şimdi
Mil başı alıyorum. Zincir falan çekmedik, gördüğünüz gibi mil başı aldım. Şuradaki sütaşımızın içerisine hemen üçlükte trabzan yaptım. Tekrar mil başı aldım. Hemen üçlükte mil başı aldım. Hemen burada üçlükte trabzan yaptım. Arada iki boşluğumuzu, zincirimizi çektik. Tekrardan 3 adet buraya trabzan yapıyoruz. Birinci yaptım. İkinci ve de üçüncü trabzanımızı yaptım. Sütaşımızı yani burada tekrarlamış olduk. Hemen 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 adet zincirimi burada çektim tekrardan. Şuradaki arkadaşlar girdiğimiz yerin aynısına, yani burada girdik. Şimdi bu tarafına da giriyoruz. Hemen boşluktan girip tığımızı çıkarttım. İlmeğimi topladım. Şöyle döndürüyorum. Ve bu zincirimin üzerine de 7 adet sık iğnemi yapıyorum. İkinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı ve de yedinci. Evet, 7 tane sık iğnemi yaptım. Şöyle düzgünce tutuyorum elimi. Hemen mil başı aldım. Zincir falan çekmiyoruz burada. Şuradaki trabzanlarımızın baştakine üçlü trabzan yaptım tekrardan. Şu aradaki 5 adet trabzanımızı aynı şekilde tekrardan trabzan yapıyoruz. İkinci yaptım. Trabzanları alırken şöyle başlarına batın arkadaşlar. Örgünüz düzgün durur. Dördüncü, hemen mil başı aldım ve 5. trabzanımı yaptım. İlk balık kılçığımız bu şekilde oluştu arkadaşlar. Hemen bir adet daha göstermek istiyorum. 7 adet zincirimizi çekiyoruz. 3, 4, 5, 6 ve 7. Çektik zincirimizi. Şimdi buradaki sütaşımızın şu baştaki değil arkadaşlar. Bir alttaki boşluğundan girip tığımızı altından çıkartıyoruz ve ipimizi burada topladık. Şöyle çeviriyoruz ve bu yaptığımız zincirin içerisine hemen sık iğne yapmaya başlıyoruz. Birinci sık iğnem, ikinci sık iğnem, üçüncü sık iğnem, 4, 5, 6 ve 7 sık iğnemizi yaptık. Şöyle tutuyoruz, döndürüyoruz. Mil başı aldım. Hiç zincir falan çekmiyorum. Sütaşımızın üzerine tekrardan aynı şekilde sütaşımızı yapıyoruz. Hemen 3 adet trabzanımı yaptım. Aradaki iki boşluğumuzu, zincirimizi çektim. Tekrar aynı yere 3 adet trabzanımızı yapıyoruz. Evet. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. zincirimi çektim. Aynı yere arkadaşlar şöyle tutup şuradan alttan giriyoruz. Ve ilmeğimizi burada çıkartıyoruz. Şöyle döndürüp yapmış olduğumuz zincirimize 7 adet sık iğnemizi yapıyoruz. 3, 4, 5, 6 ve 7. Evet, şöyle düzeltiyoruz. Hiç zincir çekmeden tığımızın başına bir kere doladık. Hemen şuradaki ara boşluktaki trabzanlarımızın üzerine tekrardan aynı şekilde
bir dolayıp üçlükte trabzanımızı çekiyoruz. Evet sevgili takipçilerim, sevgili hanımlar, inanın çok kolay bir model, çok zevkli ilerleyen bir model. Bugün sizlere bu modelin örülüşünü göstereceğim. Daha sonraki bir videomda da kol kesimini, yaka kesimini göstermek istiyorum. Şöyle modelimiz ortaya çıkmaya başladı. Sıra sonuna kadar bu şekilde yapalım. Daha sonraki bir üst sıradaki ne yapacağımızı göstereceğim. Evet, bu sıramızı bu şekilde tamamladım ve kenardaki trabzanlarımı yaptım. Tekrar üst sırada tekrardan yapıp hazırladım arkadaşlar. Şimdi burası arkası, yeleğimizin arka tarafı. Şurası ön tarafı. Balık kılçıkları olan yer ön tarafı. Burada tekrardan 2 adet zincirimi çekiyorum. Sütaşımızın içerisine girip aynı şekilde sütaşımızı yapıyorum. 2 3 adet trabzanımı yaptım. Hemen 2 adet zincirimi çekip tekrar aynı yerin içerisine batıyorum. 3 adet trabzanımı burada da yaptım. 2 adet zincirimi çekiyorum. Ara trabzanlarımızı tekrardan yapıyorum. Yani bu sıramız bu şekilde sıra başına kadar gidecek arkadaşlar. Bir üst sırayı da sizlerle paylaşmak istiyorum. Siz de yapın, ben de yapıp geleyim. Evet, tekrar ön tarafa döndüm. Trabzanlarımı yaptım. Arka sırayı dediğim gibi sütaşı olaraktan, ara boşluk trabzan olaraktan gittim arkadaşlar. Şimdi kılçıklı tarafına geldik modelimizin. Hemen 7 adet zincirimi, 5, 6 ve 7 adet zincirimi çektim. Şimdi burada arkadaşlar ikinci sıraya ikinci kılçığımızı koyacağız. Şuradaki boşluğumuz arkadaşlar, hemen bu kılçığın bitimindeki şu boşluğumuza bu şekilde giriyoruz. Gene aynı şekilde şöyle göstermek istiyorum. Şuradaki belli zaten, bu değil, bu değil. Buradaki boşluğumuza şu şekilde gireceğiz arkadaşlar. Hemen çıktık ve 7 adet sık iğnemizi zincirimizin içerisine yapıyoruz. Yine aynı şekilde devam etmiş oluyoruz arkadaşlar. Evet, 7 adet zincirimi içerisine sık iğnemi yaptım. Şöyle döndürüyorum. Üzerine trabzan yapacağız. Şimdi milbaşı doladım. Buradaki boşluğumuza gene sütaşımızı yapıyoruz. İkinci, bu da üçüncü trabzanımı yaptım. Ara boşluk 2 zincirimi çekiyorum. Hemen 3 adet trabzanımı da bu tarafına yapıyorum. 3 adet. Hemen 7 zincirimi tekrardan çekiyorum. 3, 4, 5, 6 ve 7 zincirimi çektim. Gene aynı yere arkadaşlar. Bu sefer de bu tarafından girip ilmeğimi çektim. Hemen şöyle döndürüyorum. Gene zincirimin üzerine 7 adet sık iğnemizi yapalım. 4. 5. 6. ve 7. Hiç zincir falan çekmeden milbaşı alıyorum ve buradaki aradaki trabzanlarımın üzerine teker teker trabzan yapıyorum tekrardan. Evet, ikinci kılçığımız da bu şekilde oluştu. Trabzanlarımın üzerine teker teker 5 adet trabzanımı yapıyorum. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ikinci sıramızı da oluştuk.
Arkasından düz sütaşı yapıyoruz. Ara boşluğumuzu yapıyoruz. Önden kılçıklarımızı bu şekilde yapıp yeleğimizin devam ettiriyoruz arkadaşlar. Modelimiz gerçekten çok güzel. İsterseniz bebek battaniyesi, isterseniz yelek, isterseniz şal, nerede kullanırsanız çok güzel olacak bir model arkadaşlar. Ben biraz ilerleteyim. Evet, biraz ilerlettim arkadaşlar. İnanın çok güzel, şahane bir model oldu. Sizler de dediğim gibi istediğiniz yerde kullanabileceğiniz harika, modern, şık bir model oldu. Evet sevgili takipçilerim, ben bunu kol kısımlarına kadar arkaları, önleri yapıp bitireceğim. Daha sonra çok uzun oldu çünkü videomuz bu da uzun oldu. Burada modelimizi tam ayrıntılı bir şekilde anlatmak istedim. Diğer bir videomda da kol kesimini, boyun kesimini, yeleğimizi dikmesini, o aşamalarını göstermek istiyorum. Bugünlük benden bu kadar. Yeni videolarımızda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.